Ndeto sya maũvoo. Ndikwĩa yu officially karibu. Nĩkĩ nĩthĩ kana takwatene nthĩnĩ wa mĩtambo. Karibuni sana. Asante. Wotwĩte wĩa wĩ. Tũkethĩ by the way na tiwe wasya waku by the way. Msyaisya na Ũtavyo ũtwĩe va. After ĩvinda ya Yes. Nĩ away. Game. Maũndũ nĩmo maingĩ. Masaa. Masaa nĩmo manini mũno. Right. Lakini, thank God ũmũnthĩ nĩnafanikiwa kwĩtha vano. Yes. Tũyũkwatĩanĩa. Yes. Ndũmalikanie nzito maitha mũlwe. Nyie nĩtawa Syũki wa Syũki. Ĩĩ. Vaa nĩ na Mheshimiwa Kĩsangi. Right. Na 1GB. Ĩĩ. Mbenjinĩ ĩno ya siasa. Wewe wamwete kyaũ? Eh? Wamwete kyaũ? Mheshimiwa. Wĩ sure ti mwizi wa miwa? Hapana. Mheshimiwa. Ah, ti mwizi wa miwa. Hapana, ni mheshimiwa kabisa. Alright. Mheshimiwa, tũkethie? Mheshimiwa Apostle. Yes. Shakahola. Mashabiki maitũ. Right. Na asyaĩĩsya ma kĩsese kĩĩ kya Kamba TV. Right. Na nĩmea karibuni sana. Nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe. Nĩtawa Kĩsangi. Kĩsangi nĩ wa vaa vetawa nga. Na ndiasye mũno nĩ kĩla tũnakũnie kwenyu Makueni. Ĩĩ. Tũnakũnie kĩndũ kĩna vinya. Wote, by the way, Akamba FM. Yes. Yes. Redio ũsu mũkũnie kĩndũ kĩna vinya. Aũme asu manambuĩie mbu vakuvĩ na mbĩo kwa twaĩ nguma. Lakini ndio ramona akomie kila kwacha niona uiona tona. Wananga wani ũtinde wata syĩndũ syakwa. Isu kimbithi chakwa na studio na kuambia we. Anyway, it was good. It was good. And andũ nĩmaneyumĩlye kwa wingĩ ngalĩko sya Wote. Ama twĩte kambu. And then, asante sana. Finance bill ndĩthingĩlĩilwe saii. Yeah. Na mwene nthĩ ndeiwe kuma matukũ, ĩtukũ yĩmwe mweinĩ wa mũonza, nĩyũmbanie kũinda kw'oko mũmũnanga ngo, ĩtheanga ngo, wosange mbesa. Ti ũndũ nosaa vaa ũlũ vakuvĩ. Aiye yu tũnidi kũ dip in. Nĩ kenda tũutange mbesa vau ĩtheanga ngo. Kĩsangi, Syũki, mwĩw'a asonge twala. Syambĩa Syũki. Yes. Finance bill ndĩkĩiwe saii. Nĩthingĩlĩilwe yo? Nĩ mũsumbĩ. Na nĩ ndĩthingĩlĩilwe kwanza. Na vathi ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩnavĩtie mbunge. Ĩnaĩ o kwĩka alĩ mũsumbĩ o kũithinisha nũndũ mwĩao wĩ asyo. Right. Na tũineena nĩ syo finance bill, kwĩthĩte debate nene mũno. Right. Na kuma ĩla neethĩiwe ndiatĩa syĩndũ sya nthĩ na simbelea. Finance bill ĩno nĩ ĩmwe katika ila ineenaniw'e mũno vyũ. Right. Nĩ Kenya. Nĩkwĩthĩiwe a broad conversation about finance bill. Na no ũndũ wa syĩndũ na syĩkĩtwe vo. Na kwethwa ũneenany'a mwingĩ kabisa. Na yu Akenya nĩ enlightened mũno, nĩmekwatĩa syĩndũ. Right. Nĩneewie maneenanĩsya finance bill mũno, mũno kwa ũliku. Kwethwa vuta ni kuvute. Na at the end of the day, Kasi yawa. Ũlengo ũla waĩ na aingĩ mbunge vaya, wasinda. Right. Tũnonie Azimio yateta kwenda ũmasho MPs ya makĩsovi kya yĩana. Akĩsangi me ng'ang'a ya mbee mavika 81. Raundi ya mwisho mavika 87, 88. Ya mongela o mũonza. Na yu nĩ kwonany'a kana wasya wa Azimio vaa mbunge nĩ mũnini mũno. Kĩla matonyeka yu nĩ kũneena kũũ ngalĩnĩ, na kũũ mĩtaanĩ. Ivaya vala lĩngalĩ maĩle kwĩtha maineena nĩ opposition. They are very, very, very weak. Right. Na kĩu bado no kyeva kwa nthĩ nũndũ, na kwa nthĩ nũndũ tu expect ya, kwa nũndũ nĩnoonie ũcindani ũla ũnaĩ vo wĩ stiff. Twĩsũanĩa ũcindani ũsu wĩthwa ũilyĩ ũu vaa mbunge. But it looked like kĩnekalĩto kyanengwa mwangalĩ ũmwe. Ndiĩsĩ na Azimio nthame mũno ĩ, kana andũ maamwĩtana nũndũ ambunge nĩnasũanĩaa wĩse kwĩthĩa mekũna makatiana vanini kabisa. Lakini difference ya kuma 80 something to 180, that one, yĩana yĩima difference. It's a very big difference. Kabisa. Kũmaanisha kana ũtiĩtwe mũthemba ũsu yu, ona you don't need to complain. Na ti kũmaanisha kana Azimio ndĩ na mbunge. Azimio yĩ na mbunge ingĩ. Na ndinamanya nĩ kũlobby kwĩna thĩna ĩ kana mũlengo ũyũ ũngĩ nĩw'o nathoovia mbunge mũno. Nĩtoonie amwe me absent mũno. Second reading nĩnoonie Azimio members mbingĩ ite present. At the end, ona ĩ final, aingĩ mainaĩ present. You don't know manaĩ present by choice kana nĩ circumstances. Lakini no twĩsĩ ũndũ siasa ithaũkawa. Right. Ũkaũmĩthw'a kaĩndũ. Nĩ kenda ndũkoneke vaa wa betray either sides. Nĩ kwasya absent. No yandĩko itumi oyasya wĩ sivitalĩ. Yes. Ngalĩ yaku nĩ Kimie Nzoka. Walea kũvika kyaũ? Brother, aku nũmelilye kamii. Ĩĩ, na anga waku asyoka amelya silasha. Okay, okay, no, ũimantha o kĩtumi. Ĩĩ, tĩyĩkalanga nyaku amelya mbĩa. Mantha ũndũ ũkũmelya mbaka ĩkakwate mbĩa. Ĩĩ, yu wetha na excuse ya kwĩkata. Ĩĩ, o sya kasamũ kaa ũmie wĩsa kwĩtha at least, right, ndũnaka battery. Ĩĩ, na yu kĩla kĩvoti kana nũndũ kĩu nĩkĩvĩtũkie, and right, legally kyeekĩwa mwĩaonĩ. Yu Akenya kĩla maĩle kwĩka nĩ kũsonga mbee. Na vau tũvikĩte nye nĩngwona Akenya maĩle kũtewa kĩndũ kĩtawa hope na wĩkwatyo. Nĩ kenda wĩthĩe masonga na mbee. Right. Nũndũ nĩ ũkaya mũno, nthĩ ĩkasonga, mũkatielwa. Na Akamba nĩ ũkaya mũno, mbaĩ ila ingĩ ikasonga. O tũkwete kwĩkata. O kua mbu. Na vai kĩndũ andũ mataandaptĩa ũmũnthĩ ũyũ. Yeah. Tĩkakua vaa ithyonthe tĩkathi tĩkavingũa forest. Na tũitw'ĩka maisha maitũ monthe twekalaa forest. Yes. Wona ta adapt. Na tũiya matũ. Na wona ta songa. Yes. At the end of the day, ũsa kwĩthĩa ithyĩ tamanyĩie forest life. Etwa Kenyani. So, yu kũu, the ũmũnthĩ ũũ, nĩ tough time, na nĩtĩlikile kĩvĩndĩnĩ kĩmwe kya high taxing. Right. Ti adapt. Na nĩtĩũsonga na mbee. Nũndũ vai ũndũ ũngĩ tena. Nũndũ vati ũndũ ũngĩ. Right. Kĩndũ kĩthũku nĩ kwĩkala ũĩyĩte, na waĩya nũtonya ũtielwa. Kwĩkala ũĩyĩte, umaalũka ũmanthe. Na nye ndiasya kana Kenya tiyo the most taxed country, eh? Kwĩ nthĩ itaxĩawa mũno. Ona itaxĩawa more than 50%. Nthĩ ta Finland, by the way, ĩtaxĩawa almost 56%. Lakini difference ya nthĩ naitũ nĩ kwĩthĩwa nayo ya tax ũu, ve syĩndũ mbingĩ free, education is free, ve na medical coverage ya mana. So, ũkesa kwĩthĩa, yu tĩkatw'ĩka, yu Kenya tũendete o ngalĩko ĩsu. Yes. Nye nasya, that is a, ĩsu nĩ direction nzeo. Ĩkatw'ĩka na nĩtũkwoswa o koti o wa ĩũlũ, na itũngwa kũla twĩ ũyo naĩ. For example, wita kĩndũ kĩ mũsumbĩ waisye kya NHIF. Ũnũkwasya NHIF ĩtw'ĩke a percentage. Wĩsa kwĩthĩa tũikwĩva ithyonthe uniformly. Mũndũ ũla wĩvaa ngili, ũla mũndũ ũla wĩvaa 10,000, aya akatw'ĩka na eva NHIF ĩmwe na ũla wĩvaa million. Still, nĩtwaĩle, vaĩle kwĩthwa ve balance. Ũkesa kwĩthĩa at least nĩ percentage. Yu tondũ manesiĩkĩa house levy yatw'ĩka percentage. It a certain percentage. Ũkethĩa vaĩ namba ĩva million. Nũĩva nĩ kenda ũtũtetheesye still, nũndũ wĩ naku wĩ na opportunity. Wĩna kathangaasya kaingĩ. Yes, wĩna kathangaasya kaingĩ. At least ĩkyondo kyusũange nĩ kenda wĩsĩ at least Kenya nĩ ya fund ĩla yĩtawa universal health care. Yes. Nũndũ wa fund universal health care. All right. Ĩmaanisha ũiiti mwingĩ nĩwĩthwa wĩ wa mana. Na by the way, nthĩ ĩno, ũiiti wĩ vinya mũno. Na it is very expensive. Very expensive. Na kĩndũ kĩla kĩtonya ũtw'ĩkĩthya mũndũ nja all of a sudden. Yu twĩ vano ũkaumaala kawa katala syĩndũ syaku syonthe ũkona syathela. Right. Kĩmwe nĩ kĩndũ kĩtawa ũwau. Ũiiti, yes. Ũkatw'ĩka na yu wĩ mũndũ wa diagnosis wa serious ailment. Ta cancer and all those other things. Right. Yu nĩvatonya kokesa kwĩthĩa nĩũtw'ĩka masikini anytime. Nĩũtw'ĩka wovoya. Na ũtw'ĩka ũkathĩthĩtye kũu nguruvunĩ. Eka nĩmwĩkĩe WhatsApp group, eka nĩmwĩkĩe ĩngĩ. Nĩngũtũma kadi. Nĩkĩ? Nũndũ yu nĩwaendeea na ũtw'ĩka masikini. Yes. So, yu tũkatw'ĩka NHIF kyaw'o nĩ kũimplement universal health care. Nye nasya that is a good direction. Kĩsangi? Yes, nĩenda kwambĩĩa na kũthokya Syũki. Ĩĩ, mwĩ karibu sana. Karibu sana, nũndũ nĩ Asante. For the last 2, 3 weeks. Yes. Two, nĩenda nĩlilikanie Syũki na fraternity ya Kenya Kwanza vamwe na Gachagua na Ruto. Kana issue ya finance bill, it should not be a contest between Kenya Kwanza na Azimio. Nũndũ it touches life na mathayũ ma kĩla mũndũ uniformly cutting across. Right. So, yete kwĩtha yoneka ta contest between this political class and the other one. Number two, vaiĩ mũndũ wĩna thĩna na issue ya taxation. Nũndũ Kenya kana nthĩ yonthe yĩũngamaa na economy yĩũngamaw'a nĩ andũ kumya ushuru na kwĩtengemea. All right. But the only problem that we have, na ĩsu nĩyo twĩthĩĩtwe tũineenea na tũkũlany'a. Yes. Ve kĩndũ kĩtawa priorities. Priorities sya silikalĩ ĩno, they are upside down. Issue nĩ nĩtwaĩlĩte ũtaxiwa, issue nĩ twaĩlĩte ĩndĩĩ, na twaĩlĩte kwambĩĩa ata. Maũndũ maĩlĩte ũkũnwa systematic way, yeah. Tũkauma o vandũ, o tũsongete o vangĩ, o tũsongete o vangĩ. Na nĩenda kũnenga example. Yes. Maũndũ onthe ala mekĩkaa kũũ ĩũlũ wa nthĩ, ũkesa ũtrace nesa, wĩthĩa membaa o Mbivilianĩ. Aneno kũtũnga mũsoanĩ wa Mbivilia, na chapter ya Mbivilia. Ti ũsu apostle nalika. Na nĩngwenda andũ mesa. Right. Na maithi masome ĩvuku ya Asumbĩ wa Mbee. Kĩlungu kya 12. Right. Asumbĩ wa Mbee kĩlungu kya 12, na tavany'a nesa, ũimea mumye nthembo. Kĩlungu kya 12 kĩneeneete Itaonawe. vala ũsumbĩ wa Isilaeli waanie. Yes. Ĩvinda yĩmwe Solomoni e mũsumbĩ nĩwambĩĩe kũova tax. Yes. Na ambĩĩa kũthĩny'a andũ ala watongoesye, yes. Watongoesye. Aha. Na vaumĩla mwana ũmwe eetawa Jeroboamu. Jeroboamu aĩ mũthũkũmi wake, one of the officials. Ambĩĩa ũleana nake. Yes. Na ĩla wambĩĩa ũleana nake, Mshomba yu. Mũsumbĩ enda kũmũa. Na asemba athi kwĩvitha. Right. Athi kwĩvitha Egypt. Lakini yu ĩla yu mũsumbĩ wakwie Solomoni. Andũ ma Isilaeli onthe, mbaĩ sya Isilaeli syĩ 12 syoombana. Right. Syoosa mwanake wake weetawa Rehoboamu. Syamũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Mũsumbĩ, ena, yes, myaka 41. Right. Na amina kũapishwa. Atumĩa mooka. Yes. Andũ mooka mamwĩa, "Yu mũsumbĩ Yeroboamu. Ĩĩ. Ĩthe waku anatũvinyĩĩte mũno. Ĩĩ. Anatũovertaxĩte mũno. Ĩĩ, yu. Economy yĩ thũku." Meea mũsumbĩ, "Yu, sisya ũtũolange ĩla burden. Ĩĩ. Yĩ ĩthe yaku. Tũthũmũsye mũio. Tũthũmũsye mũio mũkwasya wĩ wa Jubilee. Yu tũthũmũangye, yu nĩmwosie andũ ma bottom up. Ma Kenya Kwanza. Andũ ma Kenya Kwanza, right, nĩmwosie tũthũmũsye. Aha. Na yu mũsumbĩ amea, "Nengai 3 days, and then you come back for answer." Ĩla maendie masyoka mĩthenya 3, mũsumbĩ athi akonsolti atumĩa ala mathũkũmaa na ĩthe yake, atumĩa. Atumĩa mamwĩa, "Ĩthe yaku nĩyaĩkĩlĩĩte andũ aa." Ĩĩ. Maolele mũio. Yes. Ola taxation. Nguwe ndo maanisha nawe. Na wamathũkũma nesa. Ngwende. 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 Ĩla wamĩie ũu, asyoka akomoka athi ona imwana nini. Ila masomete ĩmwe. Saizi amwĩie, kĩla yu vala ĩthe yaku ĩĩ, mongeleele, kana times two. Ĩĩ. Na yu ĩla masyokie ya katatũ, alea advice ĩla yatumĩa ose ĩla ya imwana. Oka amea, "Yu ĩthe wakwa, kyaa kyakwa, in fact, kya mwela yu, nĩ kĩthanthau kũte kĩnyunyu kya ĩthe yaku, kya ĩthe yakwa Solomoni. Mũio ũla ĩthe yakwa ĩmwĩkĩĩte yoke, ĩmwĩkĩa malelĩ." Eh? Amea yu ĩthe yakwa ndamũkũnaa na mĩtalisa. Ĩĩ. Yu ndiyo mũkũnaa mĩtalisa. Nĩ mwathani evuti. Nĩmũkũna na ing'au. Nũkwona? Mwathani evuti. Nĩkwonete vau. Ĩĩ, nĩ mwathani evuti. Ĩla veekiwe ũu, andũ asu ma Isilaeli me mbaĩ 12, moombanaa na maribela against mũsumbĩ. Right. Na mũsumbĩ atũlikana. Atiiwe na mbaĩ ilĩ. Na mbaĩ ingĩ 10 syasembie syathi osa ũla Yeroboamu asembete. Yeroboamu syakũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Isu yatw'ĩka. Oh, we try kumaanisha ata? Nĩsĩ kwene we, tumie Biblia nĩtwete Kenya. Kwasya ati, yu kĩndũ kĩla kĩendeete vaa Kenya. Aha. Serikali ĩno yĩna arrogance. Ndĩthukĩĩasya. Yĩenda kwĩka syĩndũ kĩanĩsya. Nũndũ ti kwenda. Nũndũ ti amwĩte. Nĩwĩw'ie mũsumbĩ yo asya ati, "Na watu wananiletea maneno. Nitawakalia ngumu." Yu wĩtwĩkalia ngumu na twĩkwĩa, please, eka ũtwongeleela taxes ii mũno. Ona mwekĩa masilia mũtwe. Ona twekĩa masilia mũtwe. Vai kĩndũ kĩthea. Weka masufuria, masufuria mũtwe. Right. Kĩsĩ ne kyaũ. Kĩla tũweta nĩ. Right. Bill ĩno navĩtie. Na ĩndĩ neevĩta nĩ kwĩtha nĩyaĩlĩte ũvĩta. Aha. Mũsumbĩ nũneekĩ na executive, nĩneekĩte a lot of force. Yes. Na dictatorship. Na mũsumbĩ akama threaten na akamĩa, "Nataka kuona yule mbunge atakataa." Makasyoka makalika kwa Azimio makaũa ayumbe. So yuweza kwĩthĩa yu athi mbungeni, Azimio ndina power. You see, at the end of the day, Kĩsangi, yes, mũndũ wavalũka ndaye maitha to excuse me. Yes. No, ti kũvalũka. Ayo, nĩ naweta mũndũ. Ona nĩ ũkũlya atĩ, Raila. Twĩ sure ata kana, twĩ sure ata kana ĩmanauiwe? Na twĩ sure manauiwe nũndũ ĩ, nĩtwĩsĩ nĩtwonie ayumbe kĩndũ kĩmwe kĩla Kenya Kwanza yeekie alika kĩvĩlanĩ. And that is a very dangerous thing for this country. Na a democratic country. Right. Kenya Kwanza amina ũlika kĩvĩlanĩ. Kĩndũ kĩla kyaĩ kyoo kya mbee, kyaĩ kwenda kwamba kwananga opposition. Yes. Na kũpoach, kwanza ayumbe kuma kwa opposition. Mwĩtwĩka mũvw'a dynasty. Maetete ngalĩko yoo. Mũvw'a dynasty. Nĩ kana wĩsĩthya kĩndũ kyonthe kana katwa mbungeni. Right. Kĩkavĩtũkĩtha with a lot of ease. Woni yu. So yu, aya, yu tũneena ũmũnthĩ, nĩwĩsĩ yu, nini, Azimio. Ona nĩna chief whip. Yes. In fact, chief whip wa Azimio, maitha makuio tene, Sabina, maka replace. Lakini yu serikali na speaker, nĩmaamie na kyaũ? Na Sabina. Sabina. So, wĩsa kwĩthĩa yu it is dictatorial. Mendo sukuma sindu. Nĩwenda vau yu. Yes. Wasoma kĩu ũkwatĩle, okay. Kĩu. Kĩu. Which way, Raila? Ũkavaa vai ate. Amosoma ka statement. Ah, sorry. Azimio leader Raila Odinga is fast running out of options in the quest to tame President William Ruto. Nĩkĩ? And his Kenya Kwanza administration. Kĩtumi no kĩ? Aye. Kwa zungu, soma Kĩsũngũ. Kwa zungu, kosemba mbee wa Ngai. His previous attempts from refusing to recognize his presidency to calling for secession have come a cropper. Fresh Has become what? Cropper. Good, asante. Twende. Fresh from major upsets in the National Assembly, asante, and the Senate on the finance bill, yes, and the Siaya deputy governor impeachment motion. What does Mr. Raila Odinga have up his sleeves this time around? Tusoma kupambuluke kwithio. Then failed attempts. Ilo balukite yu. Yes. Talela. Ambe. One, presidential election petition loss. Yani nĩ maondekeni. Refusal to recognize Ruto presidency. Yani nĩ maondekeni. Product boycotts. Yabaluka. March to State House. Tilisibaye. Expulsion of rebels to force by-election. Yu Ngai atweke. Secessions. Secession calls. ICC petition. ICC petition. Release of IEBC whistleblower results. Losses in Senate and National. Kĩu kĩapeniie ĩyo. Kau ka mwiso wasoma, kapeniie ĩyo. Yes. Kĩla vonekie mũno ĩndĩ ala ma Kenya Kwanza maisakũa kana maipinga, maisiĩa kũng'uthũlwa kwa mũnini wa gavana avetangwe kĩvĩlanĩ. Na ala me mũstari wa mbee kũsapoti kana kũsiĩa ndakaumwe kĩvĩlanĩ, they andũ ma Kenya Kwanza. Now, kĩu kĩũkwonea kyaũ? Yu, tũtanambo ivaa vake, tũvinge chapter kĩĩ kya finance bill. Nũndũ we have to go. Nũndũ tailo move. Ũkatũ move. Kĩsangi na brigade isu ingĩ ũno represent. Na andũ ala onthe ũno represent mesilya mo. Nendo maere into reality. Nateke kwĩkala kĩndũ maisha ma wishful thinking. Right. Kĩndũ kya mbee, serikali ii vandũ vangĩ yumasya mbesa, eka tax na borrowing. Na nĩ vaĩ vo yumasya mbesa, nĩ o nginya mwene nthĩ nake avinyiwe konanĩ. Nĩasya atĩ, Nĩkũlĩtye kũlyo na. Lesa yu wova ng'ombe mbee wa kasya. Yu wova ng'ombe mbee wa kasya. Ng'ombe isu nĩkũthi. Nĩ sawa, nĩkũthi. Nũndũ ti lazima mwene nthĩ. We don't wait. We don't expect you as a leader. Ũmbĩe ona nekia nthũngĩ nesilia mũtwe. Mũtu withe. Ũsu nũ, ona wĩ mũndũ ũnasya kana mũtu withe. Aja, ayu. Asya mũtu withe. Aisi sindu ithea. No, nĩwĩsĩ yu. The word sindu ithea. Na sindu akili yakwa yĩ mũtunĩ. Na yu ndiũkũkũlya atĩ. Kyo w'o ĩ, nĩwĩsĩ. Na tena wekewa mũvuko, na w'o. Na ndiũkũlya ĩ, o wekea mũndũ nĩ ũthea. Ĩsilia, wekea nĩ ũthea. Anangĩ masilia komo meotheesya. Ũkai, ũkai nĩ mũtavya. Ũkai nĩ mũkũna, no kauti inyuonthe. Ũkai. Issue ĩla yĩ vano ti umya wa koti. In fact, nthĩ yonthe ĩũngamaw'a nĩ umya wa koti. Na no tũnaumasya. Issue ĩla yĩ vo nĩ overtaxation. Na no tũnaumasya. No tũnaumasya. Koti no tũnaumasya. No tũ justify. Ethĩwa yu fuel tax yambati 100%. Kuma 8% to 16. Kĩsangi nĩkũlya atĩ, ikĩtie kwambata. Syoki nĩũkũlya atĩ. Tũkĩtie ĩ. Amboya ka, vosya mawe, ninge kwete maiki. We Syoki ũmũnthĩ ũka kuna mũndũ. Na yĩka ũu na ĩpindya na ĩthi, noka kuna ũngĩ na ĩkũuma. Ũla ũkũna no. Eh? Ũtui wa nĩ mũkũna ĩngĩ no. That's why I said, ũũ nĩ leader. Tiwa, we don't expect ũnene syĩndũ imwe. Nũndũ ithyonthe tũsikwĩthukĩĩsye ta leader, kavoka kilya. Kavoka kũno no ĩvinda. Nĩũsĩ nyonyi ndikĩla kĩũneenwa nĩ Gachagua na kĩla kĩũneenwa nĩ whoever. Nĩendaa atambe kũea ngewa ya what is real and what is wishful thinking. Yes. Ĩkwatya. Na nĩvo ngwĩaa. We juu chene ũkasya na nthĩ itũ ya iloti ndayĩkova ĩ. Kwani ala angĩ mathaona kĩu kana no kyaĩlĩte kwĩkwa? Ũtongoi ũsu nĩwĩsĩ wailye ũu. Ah, twendewe. Yu Kĩsangi ambĩa issue vaa nĩ overtaxation. Yes. Overtaxation. Na aya ngawa specifically aya ngawa ya Nĩsĩ ũkoma. Aya ngawa ya fuel taxes. We nĩwĩsĩ kana ndĩna introduce wa yu 16%. 16% yakĩrĩte kũsuspendiwa. In fact, yaĩ proposal yaĩ vo already ĩvinda ya Uhuru. Lakini akĩra kwĩka ata? Kũsuspendiwa. Yes. Ĩ suspension ĩkĩtie kũ expire. Na tethĩa now we have to uphold 16%. In fact, yakĩrĩte kwĩka ata? Yaĩ suspension. Right. Ĩteeleanĩtwe vau yu. Ti imwe. Aya. Kĩla kĩngĩ overtax nĩ kyaũ Kĩsangi? Aosi levy. Everybody, in fact, ona serikali wa Ruto we ũkavane kwĩthĩwa ĩ, wosa tax waĩtye yĩkata. Ethĩwa nĩ house levy, ĩsu nĩ ya kwaka nyũmba. Ethĩwa nĩ issue sya NHIF, ĩsu ĩ fund universal health care. At least you know what the tax is going to do. Na by the way, na amwe mũikone ta twĩ very much overtaxed. Yes. Na yu twikesa kũneena ta anybody else. We kũya ndũanĩ kũkĩta kwĩthukĩĩsya Kalonzo na Raila ũndũ ũnũkwasya. Lakini kwa wĩtũ kũna ũndũ na ni ũnonie nda kũna mwana wake. Yu twĩ vano twasya atĩ, there is no way. Twĩ vaa tũshed light. Ah, bana. Nũndũ ve reality tũtaĩle live with. Tũyendaa na tũtekwenda. Nũndũ nĩthingĩlilwe saii. Nũndũ mwĩao nũvĩtie, na kakũvĩta mwĩao. Na vala yu mawasya menyu methukĩĩka, you ran away including the Raila nĩ ndũ syokie. Ĩĩ. Ate, na Raila ndoko mũnthĩ, ona kona kovika. E Poland, e Poland. E Poland. Atiie andũ katika battlefield. Na athi. Na ndwĩsĩ kĩla kĩtumi athi, by the way. You even don't know why, tonya kwĩtha endie. Na andũ aka nĩ mũtavĩsya wa mũka surprise wa andũ amambĩĩa negotiation syo, ombola, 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 kona maitĩsani, ombola, mbola. Kumbe bo nĩ maminie ndĩla. Ũkesa kwona mekalo nthĩ, makaadisha after 1 year, eh? Nũndũ no nginya neo ene nthĩ expectation sya kĩsangi syambe kwĩkata, syambo manenjewa, eh? Ndakavyalũke kyongo nũndũ nĩwatielwa va, vandũ ũte expectia. Back to finance bill. Come. Ka 1GB, nye nasisya, nĩ nye ta mũndũ, yu ekana na Azimio, na kana na Kenya Kwanza. Ta Mũkenya. Yu ta Mũkenya. Asante. Ta Mũkenya, yu vala tĩ, nũndũ sisyoka netine yu tĩ. Yu ve vandũ ngalevika, wethe yĩke ng'atoni. Roundabout ine ndĩsyo. Ona ti vaa ke ng'atoni, ũkesa kwĩthĩa yu, nĩ ũngamĩla vu, ũkethĩa yu kũsyokethya tina ve kyaũ. Ve thĩna no mbuyo tuĩka nevia. Kũmanya ũndũ mũkwĩkata. Right. Yu, it is more dangerous, yu kwambĩa ũsyoka netina. Kũte kũthi na mbee. Nũndũ yu aisye syĩndũ isyonthe isetĩtwe na nĩngwona Kenya Kwanza, yu ona nethukĩĩsya UDA ũndũ yaisye. Maisye nĩmekethĩwa maya audit cabinet. Seriously. Malala. Yes, Malala. Nĩ no ba. Maasya bakaauditia andũ asu na mũlo kwona twa kuambiusi ovisi. We wakwata nĩ corruption, uko peke yako. Ona tha apoindiwe no. Isu nĩ syĩndũ imwe itwĩthaa tũimiss, na tũsinĩdĩaa vaa, na tũnamisĩte serikali ĩno longe ũnavĩtie. Nũndũ wa kwĩthwa wapoindwa nĩ Uhuru, ona weeka ata, ona mũngĩ ndoyĩew'a nthĩ. Madam ũũ twĩ ngavana. Madam ngavana ũũ wa vaya. Kirinyaga. Yu weethĩa, so long as wĩ serikalini, ona ũkeka ata, wĩtwawa ũkeka ata. Lakini ayu nĩmekwasya atĩ, wambia ũsi, na ndĩnambie kwona PS ũnambia ũtwa atosete mũsala wa health. Ũsu asembie tene ta kĩtata. So, pe indication ya kana serikali ĩno mĩvango ĩla ĩkwete ũvanga, yo mwene, nĩmatonya kwĩsa kũthũkũmĩthya mbesa sya ene nthĩ transparent. I think Yo na kĩla kyaĩla kĩtũwore oyu. It is not about what is taxed. Kĩla kyaĩla kĩtũwore oyu nĩ kana mbesa isyombanwa syeekĩwa ngusunĩ ya serikali ikathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Yu nĩ wambĩĩa Yu kĩu yu nĩkyo yu taĩla wambĩĩa ũkayu. Na nũndũ we are, ithyonthe ala me Kenya Kwanza, ala me Azimio, we are not sure whether they, kana nĩmekwĩka ata, nĩmeũthũkũma na, in a transparent way. Nũndũ ona already mayaĩsa kwambĩĩa ũthũkũma. Budget yo yambetie, finance bill yao yambetie no. Yu andũ aa first quarter, we will be able to say first quarter mathũkũma kĩ. So, kĩla tĩkwona no mathũkũmĩthye nesa, kana kĩla tĩkwona vaa vai serikali. Yes. But it is too early kwambĩĩa kwĩkala tũkimanganĩte na mavia. In fact, twĩneenea ngewa ya mbesa already ikwete treasury. Kũu kĩsionĩ kũte kĩndũ, andũ mataingwa mbesa, na mbesa ila syambĩĩa flow counties na constituencies, nĩkũta kwĩthĩa maisha me tofauti kũte oyu tũkwĩw'a. Kĩsangi, nĩona ũkĩlĩte moko tokumbũla, nĩona ũkĩlĩte moko tokumbũla, umbũla. Nĩenda sũkia manya ĩ. Right. Issue ĩno ya fuel tax. Levy. In fact, it was introduced, o ũndũ waweta. Yes. Nĩ Uhuru wa Kenyatta. Lakini yu andũ ala mamĩsukumĩte, nĩmamĩleile flat. Twambĩĩte na Ruto, I have clips sya andũ asu. Ona yu ndĩ na few sentiments vaa sya Ndindi Nyoro, Yes. sya Musalia nayo vaa, ya Kithure Kindiki, Yes. na ya Moses Kuria. Kwanza ya Moses Kuria, not Moses Kuria, Wetangula. It's very Yes. interesting. Hiyo nataka ndo matonekano nimesome. Right. Maleete kabisa. Ũndũ wa Moses ya ziai. Taĩndĩ, taĩndĩ, taĩndĩ. Ambo isa matu kungorabia. September. Wa mwai kweva. 2018. Yes. 2018. As we want to urge the government to rescind the tax on fuel by the president assenting to the bill that was passed in the Assembly, where MP suspended the imposition of this tax Ai mũlengo nĩ wewe. another 2 years. Ai mũlengo nĩ wewe. Ai opposition. Kunda akite ata opposition. In the event that this On the my opposition. The tax issue is not resolved, We are going to take serious steps, including calling for civil disobedience. Nĩna ya Ndindi Nyoro ya September 2021. Right. Aineena the same. Mailea 20 December, just the other day. 2021. Yu nĩ kyaũ kĩla kĩngĩ kĩsyokie kyavĩndũka mona, tũkongela, tũketĩkĩla this fuel tax. Yes. Yambate by 100%. Nĩ ũtethya mwananchi. Right. The truth is, mwananchi ũla wa kawaida ndeenda ũmanya ũcio kĩũno ũtwĩa. Ata. Ai, mbesa ii syoosanw'a ikatũmĩka nesa. Nĩtĩsĩ itũmĩkaa nesa. We have had issues of corruption. Na vayĩngĩ mbesa ikatũmĩka nesa nginya Yesu asyoke. Aiye. And that's why, that's why Zangi, don't be pessimistic. Yes, yes, yes. No, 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 no. No, let's be fair. Zangi, be, you know, let's be fair. In fact, kwĩtha wĩ apostle, ambao ndũthoesya wĩkwatyo. That's 1GB. That's why. That's why we have EACC. Right. That's why we have structures ya serikali to check na to man mũndũ mũtongoi nĩ kana account na atumie resources nesa. Right. So, ndio kwasya kwa sababu wale watu wameingia pale, nĩ mavoyaa mũno. Na nĩ na masya na atangĩĩe. Right. Tumĩka nesa. We have no problem with that. We have system to check that. Right. Let EACC and the other apparatus do that. My concern What is your worry? Mwene nthĩ. Nĩsyo concern ya mwene nthĩ. Right. Nala wĩva ya mũtembo kũmboni. Yu ũsu concern yake nĩ ethĩwa fuel tax nĩ yambata. Yes. Na nĩwĩsĩ fuel tax ĩkati ya cross. Right. Kĩndũ kya mbee, mĩendele ĩla ndambũka, it will become almost impossible. By the way, yu twĩvaa mbesa mbingĩ. Nye ndiuma nyũmba vala nauma nũke town. Ndesire kuma va. Nũndũ wa masara nooka nĩvaa 100. Yes. Nĩnooka vano. So you can imagine now, ethĩwa nĩvaa 100, ngambĩa kũĩva 150. Ĩko mbesa isu sya kĩla mũthenya. Is it manageable? Aya, yu fuel taxes nĩ tax wa Syoki. Right. We yu kuma 20, pengine 3, 4 years ago, twaĩsa ongelwa single coin. Ethĩwa wosa 10,000 mũsaala, pengine wosa 10. Ĩĩ. Na nĩsyongelelwa another tax. Nĩko nĩ ngwasya, thĩna nĩ we are already overburdened. Na serikali ĩno ĩnakũnĩiwe kula mĩsinginĩ ya bottom up, mũkatũngĩle kuma nthĩ, mũtwambatĩtye ũlũ. Up to now, there is no single step tũnoonie ĩyĩkwa ya kũola mwene nthĩ. Ĩyo. Actually, yu maendee na ũtongeleela mũio. Azimio. Ũlũ Rehoboamu. Yes. Ongeleela ũla mũio waĩ wa Solomoni. Azimio. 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 Azimio toki. Iwe. Azimio, nĩmekwatiwa kũma no mũnthĩ. Azimio la Umoja Kenya, One Kenya Alliance. Mekwatiwa kũma no mũnthĩ nthĩnĩ wa kĩwanzanĩ kya Kamukunji. What are we expecting? As usual. Nũndũ maisye kana ĩ no mũwe mbunge, lakini mũyĩsya kũwa ma MCA. So ma MCA nĩmo meũmũthokya Raila Amolo Odinga kuma nthĩ ya Poland. It is quite unfortunate, eh? Nũndũ nĩtũna expect ya opposition very strong. Yeah. Na opposition objective. Pe ĩvinda manekala objective, eh? Na makekala ta strong. But yu nĩngwona opposition very weak. A very weak opposition. A very weak opposition. Yavika kĩwango kya kwasya yu, you can buy a mbunge, but ndũwa ma MCAs. MCAs ĩ katika county assemblies. MCAs, in fact, mo methaa me oversight ma governor. Na kĩndũ kĩla tũneenea va, tũneenea national issues. MCAs, they can mobilize people, makweteele, but mai bill national mesa ũvĩtũkya. Maitũkasya mbili sya counties. Na mbili sya counties methaa maitũkĩthyo sya kũ-implement kĩla national government, policy ya national government. Mbesa ila syaetwe vu nosyo maanasya, ila already maĩwe, mayongela. Mayongela ingĩ kwa county. Mbesa ila counties sya allocatwe katika finance bill ya national. Isu nosyo meothyo budget va. Na meo yoo metha maya line to mbesa isu. Imayongela. So yu, Azimio yu kwenda kwasya membango na MCAs. Kũu nĩ kũadmit kana still nĩmaendae na lose direction. Na yu meisya mbee makona kĩvindu. Ndinaweza kuelewa why are they losing their MPs. Ndinaweza kuelewa. Ndiĩsĩ nĩ kũũwa ĩ kana na andũ akona ĩ kwĩtha maisya ũnĩ makona ĩ future ya Azimio ĩte sawa. Right. Nũndũ no kĩtumi kĩu. Kwĩthwa yu they no longer believe kana Raila nĩ kũete change. Nĩsĩ kĩu no ũtuma shift. Yue, yu matinda maetĩsye kana nĩ maũiwe, nĩ maũiwe. Kĩsangi ndĩlĩla serikali woosie kĩvĩla. Kĩla wambie kwĩka nĩ kwambĩa kũorganize nyũmba yoo vaya. What, aume angĩ maĩva? Aũme angĩ maleile kwamba kuorganize nyũmba yoneke. Nũndũ yu ethĩwa Steve na Raila ti nio silikalĩnĩ, Kalonzo ti nio silikalĩnĩ. Tewa nengĩ. Yes. Yu ĩla mũsumbĩ akala Ruto nĩweesĩ the first thing nĩ kũcontrol house. Nake Raila nĩweesĩ the first thing no kwĩka ata? Kũcontrol nyũmba. Aeleile kwĩkala nthĩ me na Uhuru, nũndũ Uhuru nĩwe onatwe patron woo. Makekala nthĩ makaconsolidate. Yes. Na maimanya twĩna namba 150, na right, tenda kwongela syũke 200 nĩ kenda wĩse wĩthĩa twĩna wasya vaa National Assembly. Na so long as andũ aa maina wasya katika National Assembly, yes, vate kĩndũ kĩmwe na vai change kĩmwe significant kĩkekwa nĩ Kenya Kwanza. Aũme aa maima advise from the streets. Right. Lakini kethĩwa mena wasya mwĩanu vaa National Assembly, andũ asu nĩ kũinfluence change. Nũndũ mĩao ĩsaũvĩaw'a vau. Nũndũ yu ĩngĩ meekwa ũndũ ũnonie Raila Ruto amekele ĩngĩ. Yes. Manookile masya, "We need talks, we need talks, we need to do, twenda national dialogue." Ruto asyoka amecha ĩngĩ assembly. Amecha assembly nĩkĩ? It is legal. Nũndũ yu kũu streetinĩ there is nothing legal. Na there is nothing constitutional kũthi kwambĩĩa ũneenanĩsya mahotelinĩ na mũyasya mweneenanĩsya nthĩ. Vala nyũmba ila sineenanĩaw'a issues sya ene nthĩ nĩ National Assembly na Senate. Na yu ethĩwa mũina wasya na mũina vinya kabisa, yu ethĩwa imwĩsĩ nesa, no tũneena, tũneene, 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 lakini at the end of the day, tũkenũka tũnoete ta ĩla ngitĩ ya kũmĩa mwai, yasya mwai ũũ yaĩle kũvĩtĩla kũka yũthũa vaya, ĩũ njova, ĩkakũma yesawa nĩ nzaa na mĩnoo. Nĩvatonyeka tũkakwatya oou, na tũkakila twamina maandamano, tũkasyoka ovo ĩngĩ, tũkai tũkakoma, Raila akathi akamba ũkomanga akathũmũa. Yu ta vala wambie ũyu ũkomanga. Akoka ĩngĩ akatwĩta ũka mũkũnji. Poland. December akathi ũkomo ĩngĩ. Akoka ĩngĩ January. O twendee na muma sieteelete 2027. Poland, nĩmumie Poland, bwana Kizangi. Nĩ ũmũnthĩ. Eka namũsũngĩa Syũki. Ũsatĩĩsye Uhuru Mwitonga. Syũki nĩ activist wa GB. Wanogie. Na Syũki nĩ mwĩsĩ ta activist. Lakini yu nũndelemya. Akitosa kusenya. Yu nũndelemya ĩ. Na kwĩtha sycophant ya serikali. No, it's not as, ni sycophanting. Ungamano kweli. No, sini onje na no kweli. No, wa GB no ngana kwĩtwĩa. Ũkanenga mũndũ wĩna nzaa ũsũũ aũvoesye. Avo akundĩte nginya akesa kũtũnga. Yu nĩ ũlĩ. Yes. Nĩ kabisa kĩndũ kĩno. Kĩu. Yu nĩwĩsĩ nesa kina vai mũndũ, everybody in Kenya, unless wĩ nthĩ yu, ona kũkethwa wĩ na ũlali na mũthemba mwaũ. Nĩwĩsĩ kĩla kĩendeete in the National Assembly. Sure. Nĩwĩsĩ issue ya serikali kwenda kũcripple the opposition. Sure. And the muscles that serikali has. Na nĩwene kuma from the word go, ayume mayũa, maikĩlanĩa ngalĩko ĩyengĩ. 1GB, why? Ũtonya kũelesya ata ethĩwa yu upande wa Azimio ĩla nĩ minority. Ĩĩ. Kubadilisha chief whip. It has taken months up to now. Yes. Every time they attempt, serikali they left. What happens? Yu mwendo mũvĩndũa nĩkĩ? What happens? Of course, nĩwathamie. What really happens? Let me tell you. Let me tell you. 1GB. Wĩ mũthũkũmi wa Kamba TV, for example. Sure. Nĩ mũthũkũmi wa Kamba TV. Ĩĩ. Kwa ngelekany'o. Ndauma Kamba TV, nathi TV ĩngĩ. I have no business in speaking on behalf of Kamba TV. Of course. Na yu ethĩwa yu Sabina Nũndũ ũsu nĩ another brand. Nĩ another brand. Sure. Nĩmathamie na me identify with the other side. Makũnaa kula the other side. Yes. Mawhips wa the other side. Metwa meeting, methi State House, maikũthi meeting ya Azimio. So there is no business of those people being here. Yes. Nĩ kana twĩthe twĩ fair. Na serikali na mũsumbĩ waĩle kwĩtha me fair. Yes. Nĩmaĩlĩte kwĩtĩkĩla democracy ĩkaũngama nthĩ democracy. Let democratic, political democracy. Nĩnewa ndaĩa. We are not in one party state. Sure. Ethĩwa nĩ kyama kĩĩa kĩũngama kĩu. Kĩũngama kĩu. Yes. Kĩũngĩ kĩkĩ kyama MCA. Ũka. Yu kĩĩ kyama MCAs in my understanding. Ite ũtwist wona ngona kyo kĩĩ no. Pewa na point boy. Bwana Kizambo eka Kizangi, wĩsĩ Kizangi wĩsĩ kwĩtetea mũno we. Wĩsĩ kalilya mũno. Na which is good also. Number one, pe kĩndũ wa quote, si ũkĩona etha no wathi ũnzango kwa yangi. Ndio support for your information. Ni ndio support mũndũ. Ni nĩ weka, ni neutral. Neutral. Lakini ve point wa put as ati ma MCAs methukĩĩasya mbosi woo ũla nĩ governor, which is very true. Yu nao Azimio ya ma MPs, nũndũ asu mo maendaa national. Yes. Assembly. Yu ma MCA no maikũna wĩa ũla ũkũnawa nĩ ma MP. They cannot. Nĩkĩ mũsyokie tina yu mwekiange ya reverse mwasyoka kwa ma MCAs? Nĩ atongoi menyu twĩna thĩna. Nĩ atongoi ma Azimio twĩna issue. Lakini mbona mwĩũtambũa ambunge? Why? Ayu bado ndio matambũa. Na mbona mamesho ni wa MCAs? Yes, but MCA, kana MCA nĩwe mũtongoi ũla wĩ at the bottom of Ndinesiolea, ndinesiolea, I know that. Ũkamboeka, wĩye wĩsĩtete, nye ndinesiolea, nĩnĩsĩ mũtongoi. Nĩnĩsĩ mũtongoi, yana kwa yana. Wasa kũiwe nĩ ene nthĩ, na aitho kĩthitũ ta ũ MP, lakini wa MP, wa MCA. Level is level wa Azimio mũthenya to MCA. No. Azimio nĩyemiwe nĩ kũcontrol MP make. They are beyond. We mũndũ no we mwekana kaku. Nĩenda kũsũngĩa. Ũkaende yu nzũngĩe. Azimio nĩ na kũcontrol MPs. Ehe. Na mbona mũyũ ma recognize? No, ndio recognize MPs. By the way, ai, Kenya Kwanza wako na uwezo, sikiza. Kenya Kwanza wako na uwezo wa kununua ma MP, but hawawezi kanunua ma MCAs wa Nairobi. Statement theilu. Theilu. Nĩwĩsĩ issue nĩ. Issue nĩ. Yu vaa twĩneena ta twĩ opposition. Yu twĩ exercise ĩte ĩla clause. Cha we ndio, exercise our power through wananchi. Ni neutral, yes. Sawa. Yu mwananchi. Right. Yu vaa mbunge. Right. Mbunge nĩ twĩsĩ kĩla kĩendeete. Aha. And you know what has happened. So yu tũneena MCA, twĩmaanisha MCA nĩwe mũtongoi ũla wĩ vaa at the bottom of pyramid. Akakũna finance bill. Akakũna finance bill. Good, thank you. Lakini you can mobilize. Ĩla tũlika issue-nĩ sya maandamano. Ĩla tũlika issue-nĩ sya civil disobedience. Maina any other idea apart from mboeka. Vai ũndũ ũngĩ eka mobilizing ya maandamano. Ona yu makweta onenga MCAs wote wo. Ĩĩ, pyũ. MCAs ithaa pyũ. Mobilize public participation. Of course. Sya county ikumbania andũ maendeeonĩ. Yote pipeline. There is no opposition. Akandumia my friend, akandumia my friend, nũndũ akotina ndo. Bwana Patrick Musango wa pipeline. Pipeline. Nĩnĩsĩ wa Azimio Dam, nĩ mũnyanyawa. Yeah. Yu ake ũshughulikia ũndũ pipeline pe ũkwata ma sewage line. Ngabro twĩkewe. Nake yu amwĩa akombanie maandamano. Nake. How? In fact, kwamba omelezia andũ mathi kwa budget. Akothĩny'a Musango. No, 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 no. Bana. Ya unenga time no twasya Kisangi. Ndikita kwĩw'a ya ndo twasya. Reka mũnenge mwana. All these leaders, not MCA, asakuiwe in a particular party. I'm independent. MP the same. Na ve ĩla mũsimamo wa kyama. Na ve ũla ve wĩa, na ve mũsimamo wa kyama. Because we are politics and we have the ila responsibilities ya in the house. Right, right. Sika sawa. Ĩla twa organize maandamano va Yanza, ũsu ti wĩa wa MP, na ti wĩa wa MCA. Nĩ wĩa wao. Nũkwona? Ũsu is not within, ũsu nĩ duty ya So you, mwene nthĩ. So you Nĩ duty ya mwene so you Azimio yĩkwete MCAs. Nĩ duty ya mwene nthĩ. Ĩla tũkwasya na atĩ, ethwa yu vaya in the National Assembly ve kũema. Vaya street-inĩ, navo vaiema. Nĩ ũkũlya. And you go to the leaders. Kisangi. Nĩngũnenga red card. Athoka naĩ. Ko Kisangi athauki, tafadhali. Ko Kisangi athauki. Nũndũ nĩ ũkũlya atĩ, wĩa we, kwani Azimio yĩ an other alternative ĩtonya kweteka maandamano? We are talking about kumobilize. Maandamano to us. Maandamano to us. Nĩ wele wĩlĩla waiko kaiwa. Maandamano to us is a priority. Exercising power ya mwene nthĩ direct. It is a priority. Yellow card. It is in the constitution. Yellow card. Alafu, alafu, alafu. So, yu tiika maandamano. Ati nene ngo ya maandamano. Tiyũneena maandamano atĩvithĩte. Ti maandĩ tũtĩa mũvuko. Zangi nĩ ndai. Naongea wazi. Eka, nĩ sawa. Kwamba tunaenda Aya, nĩ sawa, mnaenda maandamano. Yu nenda wamba ũtani tone down pressure. Na yu yambata mũno. Tambe ũka room temperature, kana tambe one, ti proceed ni. Ame yanje ũvyũvu. Yo, yo, ti proceed nesa. Ona sukali yambata na mũndũ ichelana. Na chei, usichonyo. Achei yambata. Na vai maana ndwina baba hii ambulance. Ila cia mũtwe syaumiw'e ndĩa syĩkwĩkĩte vana mavia. Ĩkauwe. Kasangi nenda tũsũngĩa no syĩndũ nesa tĩ sober. Ĩĩ. Pai mũkũnwanio wa metho. Ĩĩ, yue. Issue ĩyo no yenu priority, mũmĩta priority. Mamĩta nyau. Ti maandamano. Maandamano ano ndona vala mũtiĩlaa. Matanesa kumya mũthya. Mũkatwĩa tũendete nzyĩma na kaile tookĩla tekĩa mbuti atevinĩĩa. Right. Twĩlĩke tũvika kĩthekanĩ mũsyoka mũitwĩe mwa call off. Maandamano aa maĩthaa me well intended. Masoletwe from the beginning mpaka mwisho. Nũndũ kua mbulelũnĩ. Right. Throughout, it may not change anything. Na nĩveũkũnĩwa andũ o vaa na ĩmũ disperse. Na serikali nĩtengie mbesa ya kĩla kĩndũ, by the way. They should be very aware of that. Eh? Nĩmathaa me aware yu kana mũnaandamana serikali ũte stable. Yu tĩyosa wa serikali wĩna finance bill. Yu tĩyosa sya mbemba. Aye. Aye. You finance, you na everything. Uma simũnĩ ũkava. Uma simũnĩ ũkava. Eko ũkava. No block simũ kwenda. No block simũ. Kĩsangi uma simũnĩ, tafadhali, uma simũnĩ. You. No block simũ. So long as vai mũpango mũseo kana document fulani mũũsukumĩa. Nũndũ you by campaign, you cannot campaign against finance bill already vĩtũkie. Ĩĩ, ĩsu nĩvĩtũkie. Yes, that one is a, you kĩu is what. So anyway, bwana Syũki, kĩla nĩthukĩĩsye katikati wa maandamano ma, I mean, not tũikamete maandamano, ũmbano wa ũmũnthĩ. Yes. Ngũleka Mũkũnji. Kĩelelo kĩnene nethukĩĩsya, nũndũ wethukĩĩsya matukũ aya, etha nĩmwĩthukĩĩsye. By the way, ndongoi ĩno Raila Amolo Odinga, ona evo ndakeũneena. Okay. Akĩũkita ũnengane kyaũ? Kathangũ kasoma. Ĩĩ, soma ika. Soma ika. Nĩthukĩĩsye ũneeni wake Martha Karua, na wĩthukĩĩsye kwakya nũngĩte. Martha Karua yasya kana mũno mũno, kĩla menda ũkoneenany'a nĩ about kũvĩtũkĩthw'a kwa finance bill, na ĩndĩ ndasya mbee, na way forward. Exactly. So, we yu ta mũndũ, way forward yitũ yu ta andũ, kĩlĩkonĩ sitũ, tĩsilyo maandamano. Tĩsũanĩo maandamano. Ta andũ. Ngũiye ta andũ. Nakwĩa ta andũ nye ndinesa ũtwa, nasya nĩ nũ ndinasya thĩnzonyi. Yes. Na kenda Kĩsangi ũsũngĩanĩsye monthe. Ya maandamano ndiakwĩa maethaa mate structured kwakwa nye. Soma SMS. Mate othela. Soma message isu. Na ve mũndũ, mbona nĩ mũvata Kĩsangi mwana wa kuelesya na nĩ. Aya no lazima wakuĩkĩasya kĩndũ kĩla kwa chete. Wamwĩkĩsya mbesa kumbe sio kwa rangasi mũno na wekea pin. Anawekea pin ba. Block M-Pesa. Inenda Kĩsangi. Ena Kĩsangi azũngĩanĩsye syĩndũ imwe. Yes. Eka naweza kwĩthĩa ikwa ibate thatu inenga nthĩ mwene nthĩ cheni. Nĩkenda we kuma vau esa. Yes. Athi akeke uamuzi wake. Yu o yu Azimio ĩkwete kũkaya kũwa kwa mbunge. Throughout, crying, crying, crying. Kwĩse kũla we. Kũkaya, kũkaya, kũkaya. Ekamba ilĩ, ekamba ĩngĩ ya audio na ekamba ĩngĩ ya video. Kana akĩwĩtha wendese we, kala wawe. Kĩsangi, makwete kũeya ngawa, nĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa ũmbambe wa siasa. Ũmbambe, ndio. Wa siasa. Na vaa siasanĩ is not AIC choir issue. It's about kũsukumana. Yes. Na by the way, politics yĩtawa forceful allocation of resources. Yes. Forceful allocation and distribution ya kwaana syĩndũ. Yaani kya vinya mũkũnwanie kyaũ. Kyu kyo kĩtawa siasa. Sure. Yu ũkethwa yasya aĩ mũsumbĩ aĩle kwĩkala ũu Azimio mwĩkale mwĩinda. Aĩ mwĩkale mwĩinda nde ũthooa na enda mũsara wake nde ũlobby. Yes. You are dreaming and you are in wrong arena. Yes. By the way, ũte siasa. Yeah, sure. So, Azimio me vala mai nĩ maĩle kũtha mesĩ etha mũsumbĩ nĩ wa mekala nthĩ na nĩ vinda ũsoi finance. Kĩsangi, kwĩanana na Syũki, Syũki emaanisha atĩ mũthaũki nũũ wa Chelsea akathaũkĩe Arsenal na makomana na Chelsea ndamĩvunga na ndakatanĩela mbao. Sawa? Mboeka, kũu mũthaũki wa, mboeka, mũthaũki wa Azimio nũnaũiwe nĩ Kenya Kwanza na makomanĩa mbungenĩ amũvunga mbao kũkũna kura ya kũvĩtũkĩthya finance bill. Na yatia makosa. Na asherekea mbao. Nĩwĩsĩ. Nĩenda. Ona ketha no Kĩsangi mũsumbĩ. Ona yĩko. Ona yĩko. Oh, ime kana mũsumbĩ. Yĩ na kwanja. Kwata. Ona yĩko. But you know what I mean. Yes. Nĩwĩsĩ nĩnonete Syũki ai participate maandamano. Na ndienda weta. Ene zilia mure. Nĩwonire ĩvinda rĩmwe ai participate, nĩwe waĩ mabidi. Atembwa mũvuto na mũthama. Ma lelo na kũ. Na up to now, mamina kuandamana, nothing happened. So, Syũki nĩwĩsĩ nesa, nake kuifanya. Right. Nĩwĩsĩ, ĩla andũ maendete maandamanonĩ, mendaa mayĩkata. You are expressing your voice. Of course. Na wĩa wa opposition nĩ kũnenga serikali pressure. Ethĩwa pressure nĩ ya mambunge nũndũ wa onamo nengi the other side of the serikali. Nĩ kwa ũlũ mwawenda. But let me ask you a question. Yes. Yu maandamano makekwa, tina thĩna maandamano, nĩ tisi, nĩ constitutional, nĩ kĩtĩkĩlĩtwe nĩ katiba. Lakini finance bill ndĩvĩtũkĩthiwe na yasainiwa. Yu mwĩandamana vekwata. Saii ĩsyoke ĩtina. Okay. Kana Wĩ ũnasũngĩa. No mũnaĩ mwandamana. Wĩ ũnasũngĩa. Meka Kĩsangi. Ĩndĩ mwana Kĩsangi ũsembete mũno ĩndĩ. Kwa lapel isu microphone isu. Keka mũnaandamanie finance bill ĩtembĩtũkĩthye. No make sense. Nĩ sawa? Nũndũ yu nũnenga pressure serikali. Sawa. Nĩwe nũndũ Azimio ĩnekie ĩũlũ wa finance, ĩũlũ wa maũndũ ma housing. Ya pressure, ya pressure, ya pressure, ya pressure, ya pressure. Yauma 3% to chao. 1 point. 1 point. Nĩtwamaka kau. Nĩtweetĩkĩla. Sawa. Yu finance bill nĩnavĩtũkĩthiwe na yasainiwe ĩtho. Yu mwenda twandamana ĩ, kalamu kasyoke ĩtina, kani resign kasyoke ĩtina, tũsyoke mbungeni. Kokĩtonyeka. Kwa yu wanena nesa njibu. Kokĩtonyeka. Wanena nesa. Kĩtonyeka. Ndũkatanũke ũĩ. Wasya atĩ, wasya kĩla kĩrĩtwo mũnthĩ nĩ mũkutano. Nasye mũkutano ti maandamano. Then mũkutano weetwa mũnthĩ. Twĩtagwa way forward. Twĩtagwa way forward. True. Na nĩvo naisye kana nĩ way forward. Sure. My own understanding. Kwa nzĩa ĩla serikali kana opposition, right, ĩtũmĩaa kũsukuma serikali. Nasya maandamano as one of our weapons. Right. So yu ũmũnthĩ tũithi mũkutanonĩ. Tũinamba ũmanya exactly. Nũndũ yu we are coming to reason together. Tũmanye which is the best way forward ya kũkaũnda kĩndũ kĩla mũsumbĩ na serikali mekie kwa Kĩthũi na kwa koti. Kĩva? Kĩthũi. Kĩva? Ah, kĩva? Kũvĩtũkĩthya Acha. Finance. Mũnaĩva. Kwa koti. Nĩ mũnanena mũkasya. Ai, nĩ kwĩa nye What is democracy? Pai news mbĩtũka. Kĩsangi ona ũkavonya kana kaku nĩ thonisi. Nwangwatia. Kũu nĩvo ngwasya atĩ, kĩ Azimio nĩnapushia mũno na president wa Azimio yu ũla nĩ Raila Amolo Odinga. Ti mũtongoi wa ũlei. Akakũlya akasya kana kwa ndaĩa syonthe atongoi makwa mwathi mbungenĩ leai kĩndũ kĩĩ nĩkĩũvinyĩĩa mwene nthĩ. Of course, tikethĩa enyewe kĩĩ nũkũneena ta mũtongoi. Then akilya, na by the way, ona nditwe nĩsyeva nĩ ndimanyie wĩyo e Poland. Nditwe nĩsyaendie kũ. Nĩsanzia nĩwaendie, ona by the way, Kalonzo nũkilĩtye. Asikia ĩva. Kuma yata No, scam. Iwe ĩkũlyo nĩ atĩ. Makũlyo, makũlyo maingĩ. Atĩ tiũkũlya, tiũkũlya, tiũkũlya. Okay, nena. Twaũnenga. Another time. Issue ĩla yĩvo, the issue ya finance bill. Process from number one to the end. Yu kwoou there is no way tũtonya kwambĩa kũinterfere from outside, twambĩe ũneenea maandamano, twambĩe ũneenea kyaũ. We had to wait for the outcome. Na sisi na wito mwau. Yu nĩyendie all the five stages, the four stages. Yu tialĩtio implementation. Actually, nĩtwĩkie law. So you from there now, yote kwasya, let's meet at Kamukunji. Then? Nĩkenda tũmanye the way forward. Which is? Yu Tuesday. Kana kwambĩĩa ũnĩ. Tĩkũlany'e makũlyo maĩ, mumwĩle na this, one, two, three, four. Nũndũ timu ya Azimio, nĩw'o syũkĩasya wambambe wa siasa. Ina wambambe wa siasa. Acha kũlea basi. The other side iko na wambambe wa siasa. Okay. Na yu kũlea ku, ũkwĩta kũlea. Acha kũlea. Na kũshout. It is part of, it is Acha kũshout. It is part of us. Na tũikolwe. Andũ ala me silikalĩ nĩ ũmũnthĩ. Tomorrow, pengine watajipata on the other side. By the way, ona andũ aa ũkwona wa silikalĩ nĩ mea Ruto. Those guys have been in the opposition. That is true. Hakuna shida. Hakuna shida. Ũcio mũthaũki wa ũiwe. Ũcio mũthaũki wa ũiwe. Kĩla Azimio ĩnĩ ũkũna wĩa wa opposition. Right. Yeke kuona ta yooka na kĩndũ foreign. Lakini ba kwa kĩko kĩla kĩkawa. Amũkwatie wa mũshomba vai kĩndũ kĩngĩ. Kĩko kĩla kĩkawa. Aya, tu. No ngathĩ. Nĩwasya, nĩmwaweta ngewa ya Raila kũvindya na Kalonzo. There is nothing else they could have done. Nĩkĩ? Why? Why did they speak? Twetisye, Nĩkũsũngĩa, okay. Nĩkũsũngĩa. Zangi, nasũngĩte mũno mo. Makũlyo maingĩ. Zangi, nĩtosũngĩa. Nĩ nathi atĩ, issue ĩla yĩ vo ya parliament. Issue ĩla yĩ vo ya parliament. Okay. And they were giving orders from outside. Nũndũ parliament ina minority. All right. Sawa. Then from the outcome, we are meeting at Kamukunji, nĩ kana tũiwe wasya wa vingongo wetu. Na ona ndiye ndienda kwasya, by the way, tunaĩ na mũyumba na kũmbone last weekend. Ambaye kaitwendire bwi. Kosemba, kosemba. Tusembe. Tusembe, tusembete kinya mbola. In a very Tikwa Azimio tine sui mutembo ko. Ni sawa. Twĩnosovie kwake. Nĩsũonda ũtwena natemie lelũ tũnawonie. Nĩnene ayumbe maitũ methĩtwe mavindĩtye na issue nĩ kũneena. Nĩvo wasya Kalonzo kuma ĩvindanĩ ya ndaaneena. Nye nĩngwĩw'a ayumbe yu maineena. Na nĩmaneena ũneena. Yu kĩla ngũ expect ũmũnthĩ. Meneenea va? Nĩko moneenea va? Ũmũnthĩ nĩmoneka. Meneenea va? Kĩla mũndũ eneene. Ndavya ũmwe ũnanenie ũndũ. Of course, aiye kana na of course, we. Tuna mũyumbe wĩtawa Kĩvasu last two days. Eka Kĩvasu nenge ũngĩ, nenge ũngĩ. Nĩweta yo ineena na mwene. Nũndũ anyuvĩtwe aneene wasya wa andũ ma Mbooni. Namatavie, namaelekelie vala nthĩ ĩendete. So nĩngwasya keka kĩla mũyumbe asyoka kwake yu. Aiye. Na MCAs isyoka kwoo. Sineene na mwene nthĩ ĩvaa ya nthĩ, mamatavie silikalĩ nĩtwongelile mũio na lasima nĩyatũvinyĩĩa. Nĩ kenda vaya yu kĩngongola ĩtawa Raila na Kalonzo yu mayũka kwĩtana to move to the next step of action. Wĩsĩthya twathi nginya mũndũ ũya wa nthĩ ate. Continue. Mbona maina meta makatũelesya ĩ finance bill ĩ thĩilyo na ilyo na thĩilyo na thĩilyo. Yu metwĩta ĩvĩtĩ yake. Yu ona Kĩsangi kwa ndavya ĩ. So far, Azimio nĩnaleanile na finance bill. Did they? Tĩkũlwa kũlwa. Mama ũmũnthĩ na nĩnavĩtũ mbunge. Nũndũ ĩ. Ndinaile kwĩtha ndĩneewie ma disapprove. Na, by the way, I think Ekela Kĩsangi. Ĩla yo ndikwĩa yo meane very weak. Sio kina morale. Kana Kĩsangi na. Kana Kĩsangi. You are not maele mayumala baza. In fact, after that, sende ya vĩtũka maele maũngane makasya moene. Ona yakũnwa nĩ majority, lakini as Azimio fraternity, ithe nĩtũeleanĩte nayo and we disown, we By the way, disown anything. By the way, let me say, eka atongoi ma Azimio na monie maumale ĩvinda ya budget. Yes. Ĩvinda ya kũkũnĩthwa kura ii sya finance bill. Te ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, vai ũmwe waumala. Ala angĩ maumalile ma Senate. Nĩw'o mela kumala. Ĩvinda ĩla Moses Kuria nake onalikile, akũlw'e makũlyo, kuma naneena nĩ syĩndũ sikonanĩtye na media. Nĩw'o senators ma Azimio yu maumalile. Azimio leaders ala angĩ maumalile ĩvinda ya budget, ĩla ĩndĩ mainengane ũndũ. First reading, yes, yes, first reading ya matanamba imesoma. Second, third, ya yes. Mwisho. Maya, nĩmakũnie kura. Walikuwa hapo. Walikuwa hapo. So yu, Bwana Kĩsangi, ndũkũlya kũlya yu nĩwakũlya kana ĩ, nĩmana kũsupport kana. Anya naonie They were there, they were there. Meanĩe vyũ. Kwanza, in fact, naonie kula syakũnwa nesa. Na vyũ. Anya naona maumala meoja. Wakiwa sawa kabisa. So, I want us to be fair. Oh, we are fair, oh, definitely. Fair. Nĩwĩsĩ yu Azimio yosaa directives kuma kwa Syũki, kana kuma kwa Kĩsangi, yes, kana kuma mesanĩ ĩno. Syũki ena opinion ya ketha nĩwe yu Azimio. Kamina ũkũnwa, etha umaalĩlya ũvunza immediately, aka issue press statement. Ũkatavya andũ. That is an opinion ya Syũki. Tekaze, we have disowned, yes, that is your opinion. Outcome issue is not part of us. That is your opinion. Na definitely, vai ũndũ mũvĩtũkĩthya kĩndũ mũinyoka. Kambeka. Isu nĩ opinion ya Syũki. Unfortunately, they did not consult you. So, aya, maina mũkũlya. Still, unfortunately, unfortunately. Azimio has its own way of doing it. So, somea Kĩsangi kĩndũ chunchu, na ũtanyende kwa. Raila could safeguard his players from being poached, could direct them on how to vote. Uko sure aje, Raila pia yeye hajakula? Nĩ kũlwa akũlwa. Lakini ũndũ eva ndasaivĩa maikapochiwe. Nyora nĩ. Aye, no, nĩ Kĩsangi ũzoruke kũlwa. Ai. Unfortunately, Azimio ya consult Syũki of that opinion. It's a good opinion. But they have their own way of doing things. Na yu kĩla maneekie after yu mswada wapita, they are called for a meeting at Kamukunji today. Lakini ndio kikara. Still, nĩwĩsĩ clauses inavoteawa clauses by clause, by clause, eh? Clause by clause. Na Azimio yĩkũla yenda amendment. Na there were public participation. Sure. By public participation, yonthe mpaka media. Neewie mbandi yayongiwa va Citizen, we mbandi. Ũla ũtwĩe chairman wa ODM. Asya tha ve kĩndũ kĩmwe kũ approve nĩ kana public participation ĩneekiwe perfectly. Nũndũ ona waisya Ndindi Nyoro, ona ala panaongeta ata mano chairman wa budget. Mekalile nthĩ mpaka TV-inĩ makakũlaw'a anene nthĩ makũlyo from, makakũna makona meke. Ichung'wa. What was to be amended was amended. Right. Eh? Kĩndũ kyonthe maetie masya twĩke kĩ na twĩke kĩ, including housing levy. Yu manasi masyoka kwambĩĩa kũdismiss kĩndũ kĩ as a whole, Already manengetwe structured document ĩkwasya, paa nĩvo nĩkwĩka na makewa ĩ, bring memorandums. Ete input syenyu. Na Azimio, na finance bill ĩse, finance committee ĩsu ndĩthawa na andũ ma Azimio. Yu ĩ, ko tũkwenda ĩ, ko mũkwenda tũthũkũmĩra, tũthũkũmĩthya Nzangũle, na ĩ nĩ serikali. Good. Nenda tũmine vau nũndũ masaa makwa mathela. Actually, ona nĩtũyie masaa mene. Nĩ masaa ma studio vyũ, lakini yote sisa. Twĩtĩla kĩndũ kĩnini, tino nginya tũkĩtwayo vandũ. Kĩsangi, yu ngewa syaku sya kũya Makueni County. Nĩnĩsĩ, okay, nĩnonie Kĩvasũ nũnathũtũmie malelũ. Nĩ malelũ nũnatemie ngalĩko sya Mũtembũkũ, I know all those words, alikilo vaa kwa Kĩlio, atemetwe malelũ. Yu wendaa ũtwongela kyaũ? Ndiendaa ũnene. Nĩnĩsĩ nũnatemie malelũ. Ndiendaa ũnene. I know. I know. Na nĩnĩsĩ wendaa mweko. Mweko nĩ MP waku. Ndiendaa ũnene, ai. Please go on. Ndiendaa ũnene, waya, mĩthũkũmĩle ya Kĩvasũ. Nũndũ wa, nũndũ maana, ndimũthũkũmĩa Kĩvasũ. But etha nũnonie atemete Kĩlio, Mũtembũkũ, Kĩlio, kũmwendeze kũu. Etha nũnonie. Right. Eko kwake. Congratulations for that. My issue, ndineenea mũyumbe ũla wa kwakwa mbonete wa Mheshimiwa Kĩvasũ. Nĩ issue ya finance bill. Na kĩla nĩnewie aumĩla so strongly. All right. Na mbungeni kana kũ, Aũkamba. Na one of roles ya mũyumbe nĩ representation. Represent wasya wa andũ make vaa in the National Assembly. Yes. So, nĩ point yakwa thĩ, nĩnewie asyoka na aneenanie na andũ asaithia nĩmamanya. Right. Ndanauma vau ve pastor wandũmĩa message, wĩta Reverend Kilonzo. Right. Reverend Kilonzo, ethĩtwe atwatĩte mũno nĩ Ĩĩ, nĩ ethĩtwe shabiki witũ. Reverend wakwa wa Kalindi Redeemed Gospel Church. Right. Easya kwĩthukĩĩsye pyũ, wĩ na syũki. Mũndethetye mũno pyũ. Kũmanya maũndũ ũndũ mailyĩ. Right. That tells you, kĩla ngwasya point ya mũyumbe aume mbungeni, athee vaya ve andũ. Right. Akamaelesye, akamaneenie, na imatavya ũndũ maũndũ maendete. So, ĩ point yakwa yĩ vau. Otherwise, ũmũnthĩ, nĩtwetelete the way forward. Yeah. Mũnene witũ oke ũkaa ũmũnthĩ. Mũnene wenyu ĩĩ nĩwe. Raila Odinga, atũla Ndeke yova njamuni yũkĩta. Yo njamuni. Ndeke yenyu njamuni. Aya, ndeke ya Raila ikwambuka njamuni. Minũkĩlĩlya, minũkĩlĩlya. Chris Mutinda wona ndwasya. Ndasya. Kamkunji ni part of mass management. Kũivela kũte ũthi vandũ. Rocking chairs that goes nowhere. Etwa Chris wa Muitinda. Na ũsu woni wake. And we respect that, oh? Aja, aja, wite kũnango, no, kwanza no, nĩ waleana na kĩsangi vyũ. Kwanza ndende. Nĩ kũluta, nĩ kũnanga ivela. Bwana Chris Mutinda, nola brother witũ, wĩtawa kana mbo manya vala wĩ ũmũnthĩ. Nzamu ũmbi ũnthĩ avindĩte. Aome ame na point, lakini ukweli ni kana serikali yĩ sawa. Wakaminda ngao. Ũsu Kamina, ũsu wetawa Kaminda. Kana imbaisa nzamu ndĩsĩ kũla ndio mũnthĩ. Ese kĩsangi na syokie nĩ mũkũnĩre sindu nesa ĩndĩ mũvwa ma dynasty ũmũnthĩ. Na nĩguo? Ma dynasty. Sati itũngei mwene, nũndũ otisi mwene. Nzamu ĩngĩ, ai, no namba ũtange wa kidogo asya. Amen. Giving God the first priority. Au. Ai, ai, ũtetea, ai, ake ũtetea bawe. No, bebe. Yeah, yu, ndeto syakwa sya mũthya. By the way. Nĩ kwasya kana kĩla kĩvĩtũkie, nĩ kĩvĩtũkie. Sure. Na no tũkweteela ũndũ mekwasya, nĩngĩ, sure, twina thĩna na whatever Azimio ekwasya. Sure. Anyway, andũ meteelwa mew'ĩasya. Nĩ our leaders. It's our leaders. It's our leaders. Twĩthukĩĩsye no ithome ona, sure, syĩndũ nzeo tũtonya kwĩw'a. Kĩla kĩ maana twose, kĩla kĩte maana twĩkata, tũtie. Yeah, sure. Lakini mũteelewa kana we have a government to fund. Na so long as yetwe nĩtwosie wĩyathi. Sure. Na twasya we are able to run our own government. No nginya tũ embrace. Na ũndũ wasya etĩkĩle kũtw'ĩka ĩthe ya family. Yes. Na wamwoka ũkasomethya syana na ũkekata. Yes. Ĩtha wĩsĩ ũkekĩa bidii. Sure. So, tũiwa mbu, tũikaya kũu kw'onthe, tũyasya haki yetu. Mkumbuke tuko na kitu inaitwa jukumu letu. Yes. What are we supposed to do? Yes. Responsibility yetu nĩ nyaũ? At the end of the day. Kĩu nĩkyo kĩ maana. Very true. Nĩkenda wĩsa kwĩtha tĩinaasya ta kala kamonda mũkaĩyaa saa syonthe, aki serikali saidia, nimebaki bila kitu. Yes. Nake Kibaki akakũlya, "Wewe unasaidiwa na wewe unakuja kusaidia nini?" Yes. Ndũkakinda wĩyĩto saa syonthe. Kĩla kĩngĩ nĩ twoka Ũkamba still, mambunge ma Ũkamba, o mainene o Mũtembũkũ, o mainene o kala meonena. O ala maneenie nĩ sawa, lakini maesa kwĩtha me strong vaa katika national government. Yes. Na kuma Mutula Kilonzo auma vaa national athi Makueni County aitwe governor. Wasya wa mbaĩ vaa national nĩwanyivie mũno. Nĩwatheeie sana. Kethĩwa Mutula nĩla waĩ senate. Nzomo embea nĩko mũthĩny'a. Since finance bill yavĩtũkithiwe, hana nguvu. Hana nguvu. Hana uwezo. Ndena vinya. Vinya ĩtia ĩ. Mathangũnĩ au kwona vano. Right. Andũ ala meoneena vano. Right. Wasya wa mbaĩ ya Mũkamba ndiwete wona. We all love Kĩĩo. Na we mwene kĩto suku moi na kũ steal the show. Sure. Silo kũnengana warnings na ultimatums ite ombea fruits. No, kũtelemanja, kũtĩsya nzeve. No kwĩka kavaa. Sure. Lakini yu kethĩwa nĩna twaethaa na Mutula Kilonzo va Senate. Wĩthĩa we mwene ai substantiate. Ũ junior yu. Ũ junior, etha ai substantiate syĩndũ ine thangũnĩ saa syonthe. All right. Wĩthĩa ũyona wasya wake vo. So, ayumbe ala asakũe, paa national, maseneta, na ya Kavindu na Manzo na Kĩĩo. Na ma MP onthe mokamba. Right. Wasya witũ wa mbaĩ vaa national wĩ nthĩ mũno pyũ. And that is why Kalonzo ovindĩtye. Sure. Because you are not leading the way. Mayĩũtemba nzĩa, mũnene mũtongoi wa mbaĩ esele. Mavindĩtye onthe, maendie makwete kũorganize tournament na kũu mĩsyĩ. Kũthi o kũya food ila nyamũ syĩsawa vaya festivals, ũkethĩa mesũnga o kũu. Na kũu nthĩ, kũũlũ, wasya witũ nĩwendee na kũthea. Yes. Masyoke vaa na maneene, na mekale nthĩ, wĩse kwĩthĩa at least mbaĩ nĩyaetwe katika national. Ndĩkae nĩ ũsonga vaasa mũno. Eka tũnanengawa kĩvĩla kya deputy, tĩkasya nĩ kĩnini, tĩkasyoka tĩkanewa ngĩ kya CS kĩo kĩnini. Nĩ ũsonga vaasa mũno, ũkethĩa ona kyo speaker tĩ ũqualify. Ona kya majority leader tĩ ũqualify. Ona CS. Ona CS ũkethĩa tĩ ũkĩkana, tĩ ũqualify. So, let them have their game. Asante. Kĩsangi minũkĩlĩlya. Nĩnenda minũkĩlya ndyasya, vai mũndũ wĩna thĩna na finance bill. Sure. The only thing tũkũlya, silikalĩ nĩyoosie kĩvĩla, sure, na yĩ mamlakani. Na hopes ila Kenyans maĩ nasyo nĩ kana Kenyans navinĩĩe mamanthe nzĩa ya kũolela Kenyans mũio, mateongela mũio ũngĩ. Na Rome yaakwa na mũthenya ũmwe. Ve syĩndũ mbingĩ mũsumbĩ ũnũenda kũachieve. He is over ambitious. Enda ũkũna syĩndũ sya myaka 10 within 1 year. So kethĩa vatonyeka atũtwae, atũpeleke tu step by step. In fact, ona issue ĩno ya taxes, yaani kwĩ break iwe, tũkamanya twĩamba kwambĩĩa na ilĩ, then next year tũyũka ingĩ itatũ, mwaka ũsu ũngĩ tũyũka ingĩ ina, na tũyĩeka kwĩkĩa maũndũ onthe kĩthũi na kwenda ũsukuma maũndũ na kĩthũi. Sometimes sit down, listen to your opponent. Andũ ma Kenya Kwanza na andũ ma Azimio, vai amwe mena ndũũka. All those people are leaders. Na andũ asu nĩmesĩ what they can do for this country. So, nĩtwaminie kula, nĩtwaminie siasa, tũi siasanĩ ĩngĩ. What we are asking is, ethĩwa kĩndũ kĩĩ mwĩkĩie, call us, we sit down with you on the table, na tũimũnenga our ideas, na tũi move forward. Wĩtwa nũ? Wĩtwa nũ? Kĩtawa nũwe. Nyie nĩtawa Advance Wambua. O tondũ ngũtavasya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, ũta ĩngĩ na ĩngĩ yumana na ũla ũkwete nzele. Na tinda nokome yumana na ũla ũthokewe. Vathi ũngĩ, ninyie nĩthokewe. Nĩnũkũtia na ndeto ĩmwe yaneeniwe nĩ mũtumĩa ũmwe vandũ. Asya atĩĩ, kasamũ ke ngũlũ kaumaa kĩthekanĩ katĩnda, kakathyũmĩa nzĩanĩ katĩnda, tena kalalĩtye. Nĩnzyokethetye.